2-0 tap, niðurstaðan, fyrstu viðbrögð? Svekkjandi, fúlir yfir þessu tapi en það er alveg klart að Keflvíkingar voru betra en við í dag. Hvað var það svona sem fór úrskeiðis í dag? Ég held að við erum bara ekki komið nóg ákveðna til leiks, ég held að það hefði verið. Við ætluðum okkur að vera mjög ákveðna inn í dag en ég held að ákveðnin hefði unnið þennan leik. Þið hafa ekki verið að uppskera mikið í síðustu leikjum, er það ekki ágefni? Jú, það er alveg ágefni en svona, jú, það er kannski bara að klára ekki leikina með góðum skotum á markið. Þetta er nú svolítið, við hittum bara markmanni svolítið vel í dag, hún grepið allt. Fengjum ágætis tækifæri til þess að gera betur en kláruðum kannski á síðasta þriðjungi ekki nógu vel, sko. Er of snemmt að fara að tala krísu? Nei, það eru engin krísa. Ég er alveg, við erum alveg laus við það. Við tölum alveg það þegar við vorum í fyrra í innkass og ef við færum upp og getum alveg færið aftur niður en þá fyrir við bara aftur. Og þegar maður er að vesanast í einhverju svona ungu liði, ég held að sé með nokkrar hana sem eru nýbúin að liggja og klára tíundabæk sem eru að spila í innkass og nei, hérna í pepsi-deildinni og til að mynda bara markmaðurinn okkar, hún þarf svona að skólast aðeins til, alveg svo allir hinir leikmennir. Ég held bara allt yfir, við skulum ekki tala krísu en við erum alveg samt hugsi, það er alveg klart. Burtsi frá úrslitum, ertu sáttu við spilamennskunni í kvöld? Nei, ég er ekki sáttu við það. Mest allt í lagi síðustu 20, en svona leikur sem slíkur, mér finnst hann bara einhvern veginn ekki alveg okkar en hvort það er grasi, ég veit það ekki, við erum ólegt gervigrasli. Þeir eru komið undir rauðlínuna og þið ætlum vandilega ekki að hanga þar lengi? Nei, við ætlum að reyna að jóa staftur upp og hérna við erum byggjarleika á föstudaginn og erum komið núna þangað. Gangi vel. Eru takk.